السلام عليكم. أنا بريت وشنو رياحة باريس بولش كونسوستو على حقول القدم دو وين نقشي والله بودا اسم وبيوتش تجيب ناخذ مثلا بيس وين أنا أرسل لقى عبد الرحمن تومسو بولشي عيدلنو политическое убежище отказано от акцента хацашико юцуша арвака депортация решение яхтирм бошту решение царь спачуни дин хазиат нели ардердуат варсто ахсо аргулам қайқим бол ассоциация борт маршал президенту Сулейманов Джамбол суню калага ассоциация масухенда сотрудничает яша штаб общественная белшкаха албако шмилу Страсбурге ахта клон дюхал арвела Polsche Konstitution zu einer Politikul panel. Wekkel Arawelle tot zijn districten of zijn kierstad worden. Zo gaat het eigenlijk. Schemil wisten we het erover. Maar dat is het. Assalamu alaikum. Ваша кеталия беркати хоб мусулман мусул бинтна пайда болуш. Ах я була яндыш песы о посол польский посольство ваша кета Абдурахманов Тумсо России амулу я запрос о политическом убежище заднем цена принятие штигарц латыш давай ах вен дурал арган представитель по политическим делам при посольстве Польши вор вейц амяла да веязда кешка кяха хаица ах охцена полностью Франция баш бонохчи алгай ц Тумсон сагат яш болга تقول قادم أوديو سقط يش بالقد أخي تروح أخ تو полностью требования Варшаве доход до передать до вопроса пересмотреть это решение физита могут спец شيء وغرا بحن عدد الشمعات أخ وغا يعني رفض بولش صدق بيجنس اشتغل يعتبر وين أعتقد بعثي دعوة إشت وين ترى نقشي أو ترى بركم أو اشتبعت سنة بيكوبيش يلرنا أما ير تومسو نجا سن دعوة هيتي سنة ديك يحكي يوتس بيحكي جت شيء إشت ذلك سنة بالغلط يحكي إيش دعوة значит я на русском тоже объясню мы собрались здесь перед посольством Польши в Париже чеченцы, ингуши со всей Франции, с разных городов, с Ниццы, Страсбурга, с самого Парижа, с Лимана, с Лиможа, около сотни человек примерно, в общем числе некоторые уже покинули демонстрацию. И значит, собрались мы с требованием, чтобы Польша приняла запрос политического убежища Абдурахманова Тумсо и ни в коем случае не депортировала его в России. Мы считаем, что в России он подвергнется очень большому риску, так как его ложно обвинили в том, что он якобы участник террористической организации ИГИЛ. И мы категорически выражаем свой протест против этой депортации. Он попросил убежище, мы просим власти Польши, чтобы они исполнили его права и ответили позитивно на его запрос. Вышел, представитель по политическим делам при посольстве Польши к демонстрантам. Мы с ним поговорили, вручили ему письмо от имени всех демонстрантов. И он заверен в том, что он передаст всю информацию в Варшаву и сделает все возможное, чтобы этот вопрос на самом высшем уровне пересмотрели и отнеслись к нему более серьезно. В общем, Шамиль Албаков озвучил все, что было с нами обговорено с представителем посольства Польши. И мне, в принципе, дополнить нечего. Спасибо. Единственное, мы надеемся, что наша акция будет взята во внимание польским правительством. И это поспособствует тому, что будет обращено внимание на дело Абдурахманова Тумсо.
мы ответственно заявляем, что этот человек оговоренный, и он не имеет никакого отношения к радикальному мышлению или к радикализму. Спасибо. سيلغنا قستودنت بيزوستي دعبيجا مشا وتصحق على تاوش يجيب تي بوسوس على هواشا كتير دريججني سنة شو ديك بولخند ريزولتات وكاريات ريزولتات ديال كاريا الله أخو شي بيزم ولا شي نت ثاني ديال ريزولتات حق الجوان أما وين تدرى بحن ديال دير ده بصو رجل شو عشي تقوى ترده بحن ديال دير ده يو تندع كيقرأ ده ها إشت رياض دوت هم دقة دوي وعشي أما ديو بايل تقاعدش غير تقاعدش تحسك تحبوسه بصير سن بروبلم تيجيش نيو إزدريك ديتي وعشي تقولش خالد يزبي إس كيقرأ ده رياض خمس ده رياض قصة أول الشمل اسمه الله الشمل والمغار غلغي و صنوفش ويتحقق وين يقول ويتحقق وين يقع يل تاع تستقيت مش قال ما زالش بوليتيكس شيء تروي تاع وات نوقش وات هذا وات تاع عملية بروت شنو ديسنو مش دي تنهرسن خلوت ايه عشان ده الحق ويت وهوش ميل هوش دو داتس اسمه شميل سأل مش تتعديش قال لي اسمه ده رسول إز أسر باخده وهوش دقنش خيرلو مليلي وهوش دقنش تدبر مليلي ديسن ده همش ايو زعم نشرح وعاقش ديست ليستو دوش كيرت نشا تكثيرو يقول ميجا داتس اسماعيل بيحكي كان وباخ تيشوت بيسن كان هما الارتس دوكو وي سوتسي تشكولا فيسبوك كول خبش تاعتنا بودوكو شاشه وايش والله عبود بيل دينست لوينا بيرس دور شوتني لها بريتس كوسس بودرز معناتها تغنى ييزي بيرس كديلا ده هما تصل يبقى نعتبر باخ بس تكون عم مثلا ديريس لا لا